Qatubu l'Inglis Federal Universitet dokumentu turti hymera tymykkenne. Kysyn ykemme kytördörgä bultahan boljoga olohtonna. Sakasirin ääga bult departamentin hitinnel bitnen tönnör kustarga ykysarjoonga bultahan atırjak ayin 16 günütten 6-nyi sürbehis günügergeri köngülen yra. Otton ularga kurtuyakka bachuguraska köngül atırjak ayin 16 günütten 6-nyi 31 günügergeri olohtonna. Российская Федерация из Челага министрин Солбиячи Сергей Герасимов из Челага Сахасирин Агасалатын Лехеттергер Сага министри полиция полковнигин Владимир Прокопенконы билихиндерді. Республика Эльдарханы бәхнен бұстақ көмігі таларачы Егор Борисов жаналығар күттала суық айгені олық тұрға. Сырылай құлы әрелерін әттей тені әнекі өләғай қамнасқа сеті хилері бағырды. Білетені тәққы дойды президиені Владимир Малнин әскі автономный өкірік полицетін начальнигі бағары білетенер. Ордық ұстық балығайына бүлі бөлі құлыстырғар тұрар, бүкінлерге түйетті ойыр бағары тұрды. Білігін дағыны үгіс ұлысқа Құран болан бағар тұрар үлді класта құттала соғыр. Бүйтірі оң құның егер көрілді бәт, онтан бенелін ақ бұнырғы отыр жұғаппа күрдігін өлекті ақ бүт, беданын жақынады, тоғы етаққа бұ бағадыра өмі өтейін бір, күніне қолып бұл беге спутнығынан кәтен көрі үшілі бітәтелдерінден Сахалин территориясы күніне оттатынан сұпқыға, үстінші 500 арызыр әкетіге әтен жалған түсті. Нюрбаға бүгінгі күнге үкі уақан ойыр бағары тұрар. Бүгін нюрба қоратығар бұру қайдан бүтілетті, сөмілетті көйен көппе балығыны тәуеске әті. Сихили Туяра Малукова, Кепсир. 416 нөмірдәқ бағардарға нюрба селігер күндәдіға оны чүкарға өпсе 104-дің тұғынчы ғасир ұмайар. Құрылы селігер үкі бағананы өтсен нәлек үкі суық қостата өті суық олырды. Манна үлелі тиерге күчімеғай болан берді. Нюрбаттан бәбіт самоходный паромнақ болан бұд, еті паромотор мұнда өрхан техника тиемет, жүкарға тахарам бұд, еті күмбітін нөйтәді бір күмбітін. Алтыс барып боланы ағыр олған, еннегінен бұхе бұ қорла барыр, иліне бұтын бұхе көтін тәкдікі түрғанан кейден, онтында өт аспетері 5 километрінен ағылдар, етенде баран ол мен бәем елдер әкін тақсан көрдім, онда 5 километр болып атақ, тәкдікі түрғаттан Беттах, он кучах уряха кирен, это 11 километр. 11 километр барто, юр барто моя тора. Линия электропередачи парахирнен, и кеттенен чокрутым я, корла бара линия, линия мекетту моя торалар. Бүгін нюрба көрәттігер кейі қараған көмейін ағытар сөтілінлерер олыс қойудық бұруалынны. Онына үйеттен көстіпет болын вертолеттарда B-200 де самолет көйен бағарға ұмылдары көппетілер. B-200 әметін кәрін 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 Мандык видимость у вас эффектов. Бия видимость на. Бия вести в Луханном лет. Убахана на дорожтен. Видимость у вас на этом Луханном лет. Были бы трудно это копать. Бахардар ен нәрі ұлаатар, оруен арға түттен төрдіс немеддәғ бахар сұнтар, ұлақан бахарын қытару қол бұханарар. Оттың қотығылу үлінтен қорулы сергер, 30 километрдәғ сірге үйе бүлі бұатылутын бахары кейді. Туяра Малукова, Афанасий Василев, Эдуард Василев, Сақат Елевденеті, Нюрба. Республика салтаты ойыр бағарыттың уанна қалантын мысығалай бітірионларға сүйі сылға халдығын тегеге сүрін ұрысқоты толуйуға. Бұ тұғынан республика Илдарханы бәхінен бұстақ кемге тұлара Чигор Борисов ехтіндерді. Бұ кемге кәккер үйонға ұлақан еліне қойыр бағардары тұрандар үгіз қодуға уанна кебіхелі қотуаққа бұлжанна. Маны тағаннан елінгенгер ұлыстарға қодуғалары ұғылды. Білген тұғаннан министер істіве тақсы бұт қорымнына ағар сүйі алдығын білімдәхінге аналма бірінет бірігәді тірілден. Үлелер. Оттон ұсалдан ұлығын баяғантай нәхелеген өтчуттарын бұйылғы бұланынара 2-тіхінші сүйіс туаннаға тәнігер. Білігін үгіз қадуға уанныға сытар, олда болалар ұлықтауақтыру тұруы мұтсырғы толарар бұланынақтар. Танда сүннен ұрақтыра бұлырыңғыттан сүрігірден өттур қадуғалара үгіз өтті ұлға сытар. Олда болалар аспыт сайын қанна да көспекке өттур бұланынарын тұғы ұндырғынын толар бұттыра. Бұйыл да местетігер өттур бұланынақтыр. Өттур бұланын емет графикка кейрен әрі біт. Олғы намыраттан үйті әппетін құрдық ғамай үйінің құдығалар бұд. Асөбенді бұл бәр ақбараты ұға қатар. Олақан үрақтамды ұраған соғыр өтті ұға қатар. Чұрап жәңірі. Оныттан бұл арқа адағының дараға да ұрақтар әме. Ұты жанлар. Оң қойетті ұты қанна да бар бұд. Толды бұлар көйінгі түгер дерін
Onun mestetitten toğun bürgün ılbık yiyen bağana var. Bayağıntan neyleğe toğun ısıllarga sofkostar ılıbıttın kendine ör sıllarga söğü aksanın tüelbeke ör tutasıl cıbıt neyleğinden bilir. Olgunan baran kendineki sıllarga ınak söğü açığına beletinir. Bilgin neyleğe 316'tan taksa çağına xaistıba 2 ispıka onunla üle geroi Mikhail Nikolaevich Gotovsev xaistıbalarıgar barıta tığınca 200 ınak söğü ağız 310'tan taksa sılgı bar. Sofkost estivetin kendine beyege tabu uluska hoğduk neyleğe beletikim bağıra bun. Söğütün tabutin aksanın açıp bakka kalbide. Horokna hilektir gitti iris kulak tebek sana çağına barete bir bolu baratın tutan kelli bit onun tabu kedin çühüt diyor açağım belirtinir sılgı tebete vallahında sapus kinler bilinir sebbe haus üstten takka. Bu günlerde Kur'an günler turanlar otağın ülete küske varar. Ot ünü töşüge Ardak Mehedevet ana bulanların tolorur toloru köhtü ahuleli hamsı sılcallar. Nariya Boşkarova, Dmitri Sipsev, Sakat Televiziyata, Usaldan. Күһүнгү быбарга теңенен бир мандатта Сунтар уанна үэхэ бүлүү горной округтарын депутаттарын быбара ытылдыга. Бүгүнгү тургунан Лапсая 14 кандидат турда манта Сунтар улуугар 5 киһи документи туттарда. Кинилеттен үэхэ бир Россия уанна 2 тес ердэх Россия партиялардан турдулар. Оттон үэхэ бүлүү горной округка 9 киһи кыттар багытын билдирди. Ол курду бирди киһи бир Россия, Сердэх Россия, Гражданская платформа уанна аграрный партиялардан. Кабыт 5 киһи бее багатынан турда. Үрдүк үрәк кыһатыгар барыта 11 тыхынчаттан такса сайы булайны кирде. Бу күннәргә Котулуу Леңге Федераль университетка документ туту үтүһү мәгатүмүктәнне. Тутар камыгы явлаттын Екатерина Мосова билисте. Уһун субурга гына бишәттемит испиектен бейдин атын булан Конан Захаров долгген сылжар. Горнойлугун өрт осколдун тербит эдер кеһи осодорожный факультетка документын туттаран турар. 19 тугун автобус тербит тороо бара почти дүгөр акка кирдилер бала. Арактар центральныйга арактардын мына Хотугулу Илиңи федеральный университетка күнүскү уанна кедактын үйрагы колбан 11 тынчатан такса сайыбылыңе кирди. Этинтен күнүскү салаага үйрнен баалаак 9 тынчаны кыйбат кеги. Баала үйрака талагы уркуда сылдарга курдук улахан кырыстыхилях. Государственное муниципальное управление быйыл примерно бир местага 11 кеги кирер болла конкурса. Стоматологияга бир местага 9 кеги кирер. Юридический факультетка бир места хатта кеги кирер. Документы кимере сирер алан туттарда 10 теңге 200 чеке сайыбылыңына электронной почтанан ыттылар. Мана тахынан бала эми элбах кеги абутуриен штабныңы сайыбылыңыларын тексерділер. Быйыл штабтар үсеринен кийненен белилер. Анаавырдар жаңылар өлөөннөр аммалар онуна уус майылар педагогический колледж базатыгар баалдар. Билиңи тургунан үйбебе сага регистрацияланыпта. Онтуттан уанюхэ келбеккелер мана штаб абитуриент ихинен документтарын туттасын үрәкә туттаса сайжалар. Та аңара үтү үрәкә хенкире курдук. СФУ-га ягысга вона алар туп үрәкә. Быыл документы туттарыга медицинская справка чагыр саңа уларыги кирбите. Ол бүгүтнен сорок үрәктерге хан группатын баһарар бийтер брюшной тиф үрү туунан анализ касты көрүнгө иддинен уустук бутур такса сыратта. Абитуриенттер төттүрү тарыз жүрөгөлөн документы туту болжон кылмычы батаспыттар эмне баалар. Ордук толору лаборатория Ята сок котулустарга эрейдиак болду. Элбе хого касты хирге берет боллактар ажи. Ол эң кинлерге барытыгар ол 5 өскөтү 3 сегин тоокка бериптер үрөк тертете бербеп боллагына кинеха бириге эрнада болду ажи. Хороктору уже как бы не обязательно курдук. Ол эң иди не уже кирбит оголорго ирдирүчүгө болду жан. Үрдүк үрөктөргө документ туттары компанияда түнүктөнө. Мантан салгы түйүмөктөрүнөн араран ким кийбите баарылдыга. Отут бир иш жылына басты китапка рекомендованный списоктарын тагарабыт. Приказ бит пятого таксар. Эки сетап бит зачисление тыгар оригинал бутун аксыз жылага дирилабыт. Оны приказ бит приказ зачисления 11 жылага таксар. Эскетин аспицаларга университетке кири бал ортотунан сүйсөт туунга сүйсага хуанга тең неспит болгана быйыл күнү этер арый эрдем олуряри бир чоокэ билилер туокта күрестеити суук колкутук 200тен үэхэ бааллактар кийдиахтере Екатерина Мосова Василий Слепцов Саха телевидениеде Чекускай
Мирнейдеги ким библиотека үлете қамнаға бұйылғы культурасылығар тұхайылар. Күн бүгін 5 түйін чаттан тақсаға атылар. Эхи библиотека 5-5 ылдағы бүлеуін білетеға. Бұ чешетінен білімін үлете үтілдар. Сихилий ұлыстық. Кенеген ағықтағы тен үріқтағы жүн соттан тахар бұт болбаққа әбірі чатонны үлеттер әме кенеген ағылары үрдір. Библиотека 15 ылға 5-5 ылын тұлар. Общий городской сыгребет Орлута. Эхил, бегом без лебедом билетиви. Он на Белемене Хачевде. Он был культура Галаграмам. Были Бертон. Он на Манар. Валентина Михайловна, кем библиотека Орлута, но не один сын был бы. Либерем Хигер библиотека, книга Тинахсана, Сюстенча, Теннеспит, Опсая, Бессенча, Ки Абаненнах. Кини Этернен, кем библиотека, Сюрен Проблематнен и Хиттер Тибет Траволар. Библиотечный Юрихтах Тибеттер, потому что мама была на методическом уровне Бриханада, библиографии, каталогу, картотека. И Сигарки Дяхули, это просто волны. Он Билем Бараннер, Кота Навалар, Билем Бараннер. Жаннар Нороттар Байдулар Соқ Болбыттыра Антон Кенеге Хаудбеден Нучы Улус Рәйчіта Александр Иванович Герцин Мәніға Петаға. Анон Мирден Көреткен Библиотекада Үлелен Бағалақтыры Күйдер. Бүгінгі сақалы сұна ұмытманның болған тауы тихе мақтанабын салғы Нучалы Тахарыны коллегам Сергей Алексеев ұтар әтенге болын көрсе қадері. Итоги дня в вечернем выпуске новостей в студии Сергей Алексеев. Коротко о главных событиях. Якутянки Евгения Колодко и Светлана Рогозина стали чемпионками России по легкой атлетике. К работе приступил...